Үйті күйінен сайдам саналақ сақа жана. Эхеге бұжы күскай берені көрауыд. Бігі білген жатайғы үлжітті ғыджабуд. Чолан аттаққа жатай техникуму гар. Сорау жан бұ маны күдік техникумы бігеха корықпы тағар барын білбеттері болу, ол әрін бұ өрәқті хата. Сақа бұд сіргер бір саамы күджағы техникумдартын бейдестері болар. Олыз ба историяла антерихіней музейда, сабыз саңа анғылы мастерскойдарда, оның олыз антерихіней болуға мен кітірі бігі болар. Мы находимся в музее Жатайского техникума, который был открыт в 2005 году к 50-летнему юбилею нашего учебного заведения. Инициатором его открытия были Решукова Татьяна Николаевна, заведующая общежитием, Захарова Татьяна Васильевна, замдиректора по воспитательной работе, и Оконечникова Светлана Егоровна. Это, в общем-то, их трудом был создан этот музей. Ну, музей этот – это хранилище истории нашего учебного заведения. Ну а история наша такова, что училище было открыто в 1955 году. Мы знаем, что любое предприятие, которое открывается, оно непосредственно связано с историческими событиями, происходящими в стране, в республике. И наше учебное заведение не стало исключением. Непосредственно наше становление и развитие нашего учебного заведения связано с Жатайским судоремонтным заводом, который является производственной базой для наших учащихся. В 1943 году, это военные страшные годы, в Жатайской протоке был организован постоянный отстой флота. Вскоре появилось на его берегу предприятие речного транспорта, которое впоследствии получило название «Жатайский судоремонтный завод». В 50-е, послевоенные годы, за 10 лет завод заметно вырос, окреп, появились новые суда. И оказалось, что не хватает рабочих квалифицированных специальностей. Поэтому совместным постановлением Якутского обкома КПСС и Иркутского обкома трудовых резервов было принято решение на базе Жатайского завода организовать ремесленное училище и открыть его 29 октября 1955 года. Что было сделано, и это училище называлось ремесленное училище номер 6. Так. Первым директором этого училища был назначен Касьянов Павел Григорьевич. И у меня вот сейчас в руках копия того приказа первого об организации вот нашего ремесленного училища. Эти уехатели битин курдук, Жатайдағы ремесленный училище. Бастакы директоринен Касьянов Павел Григорьевич болбута. Мен кене туғынан қаратық кепсен арықпын барыбын. Павел Григорьевич тұғынча 900 сүрбалдасыла өтерек. Аға дойды серетін күттілағы. Кене Польшаны, Беларусияны басқолос бұта. Сандамирской плаздармы ұлыға бұғатчы күттіғын ұл бұта. Түрдің бесі лаққа ұрғанық әчейін, дойдытығар төннен келін, дойдытығар рядовой званилақ төннен келбіте. Бұ әгі көрілгітігер кіні нағарадалыра. Аға сәрейтін екі степеннях орденлара, Қорсының ихин, Германияны көйі ихин, онна юбилейнай медәлілер. Сәрейттен Павел Григорьевич әргілден кәрім барын, ол сыл Благовещенскайдағы өріс училищатығар өріне келбіте. Түрдің ағыз сыллаққа өрағын тетелеқтік бүтерен, әдер іспеселейі Ленскай, Лена өріс пароходства тұғары Петровскай пароходқа механикінен ұлбыттары. Бүйін бе сыллаққадылы онны үлелен кені полит отдел инструкторынан, Атайдағы Алы Оңырор Рүменүр Собот директорын сол бе әчіттің үлелебіте, онна бұл сыл, онны бұсыл балағын ұйығар. Апком бюро тұғар ұңыран Жатайға ремесленной училищені арияр надалағын туынан сөбелеге болбута. Ол мұннях ұрағынан өріс парходствадың
үлеттерін білемнен тағарыр, әппетесті құсырдық Павел Григорьевич көсіктерілі біде. Материальный технической база там где-то вот осох братин билен туран сагаттан саглык канадете. Павел Григорьевич кен билилер индигтен анаран күрер жордах эдер специалист берт эрейнен манна комсомольской улсага турар барак типтех икки тутулла сылжар онна без жени училище балансы тыгар ылары цетиспите. Собот блок оңырыр цығын сұрық өттін мастерской оңыр бұттары. Оны пароходство онны төхі көйірінен, инструментарынан, материалларынан қатшей бұта. Бұқыба так бір үйгер оронлару, остуолары, ұскаптары, ұскаптары тұлалы бұттары. Оны Иркутскайдағы проптех өрәқтәйін салтата көмі бұғытынан спес таңағы ұппыта. Ете, значит, шинеллері, куркалары, ұстанлары, курсанларға. Күнге ағыр нормалары, курсан күнге ағыр нормата, бір сол көвай ағығын үст қапай кәті. Ете, баянлай норма. Бастықы наборға әтелі біттерін күрдік сүйі соғы веріқі кел біте, ете, өрес бүйбілік әбіт, арас орайонларыттан, мұндықтарыттан кәлін өреміттері. Ол кемге диплом ден ылбаттар еді. Бұ маңдық аттестаттар балдыры. Бұ аттестат маңдық дөйірің дұқпыт. Бұ маңдығы выпуск, выпускник аттестат маңдығы сұлдағы. Екі сұлы үйірінелер еді. Оңды маңдығы балдыры еді. Еменді, диплом маңдығы аттестаттар бұ маңдық. Бұ Семенов Юрий Леонидович деген ер біттір. Да, именно. Юрий Леонидович қартысқа бұйқаны бар. Бәйті, маңдық бәліқті әбіті музейка бұтырар. Училище материальный базата білден тұран олыс ұстық ұсылу бұйға тәрелі біте. Тәрәйін қардыта төхедағаны ғырқанын иін. Қыралан, қанан іспіте. Библиотекаға өрінер. Онна ұсырын литература атылғалы бұттары. Әйелігер көт уапсай жия. Өрінер корпус икетесте қостылуой, оны бір административный жия алы бұттары. Жеті күрдің, арас ғырқаттары көрсен, бәйтін сатабыллақ салалтатынан училище оттақ көстеқ үлете сағаламмыта. Павел Григорьевичка ол кемге отут сағын толы лиге. Отыт сағын тұл өлкі, оны етіндік ғырқан, значит, бапруғу, елен сағылан, значит, түрдігер терпіте. Күрәтік исторический справка туғынан кәпсер болылақ бұна. Итетілі бітін құрдық. Манна көстерін құрдық, дүгінші 915 сыллаққа. Өкте бұй сүйбі 9 сүйлатығыр, Жекускайдағы апком. Апком комитеті оны Иркутскай областағы трудовой резервалар салалтылары жатайдағы ұалын тұтар оны өрімінір соботын базатығыр. 6 нөмірдәқ, 20-сені училище ағыртуғынан бұғар бұттыра. Бүйек оны сыллар бүтілергері Лена өрістегі пароходствоға әлбәқ ұбағас оттығынан үлелер судыналары ұлбыттары, ол аңырын жасайдағы сабыққа бербіттері. Ол кемге бігі техникумтор ұжы, рулевой мотористары, шпикердары, масоустары, судокорпусниктары, электросварщиктары ұжы өреққа ұлар әтелері. 1916 сыллаққа ремесленный училище атын уларытан сүйірбі 900 нөмірдәқ идетейбіт технической училище ден аттамыда. Онтон нөңе сылығар 615 сылаққа. Бәйіс нөмірдәқ идетейбіт технической училище болар. Хетті 12 сылаққа. Хетті 12 сылаққа училище орт. Үйдетей бүт технической училище разряды білілі біті. 1991 сыллаққа ұрсы-фысыр өріқтәйін министерствәтін 209 нөмірдәк бірікәйінен 5 нөмірдәк үрдікі үйдетей бүт училище ден аттамыта. Бұсыл қақырас медицинской отделение алылы біта.
Никита Гончалга. Саха Республика тин брабытылство урагнан без нюмердях лицейга кэспіде. Онна, да, онна хюльбе тэрдіс, Никита Гончалга уже дзе профессиональный лицей номер 5 ден болбута. Бігі техникум тұлар олақан болғымта әдіретшетей патриотическай тыңа ети болар. Бұй әлбәт сөппет болқаға мұнилуыт қартысқалары көрі ғойд. Болары бігіге қасылайы әбәне әбет. Күйі күні сағалына нүйттен үйраққа саңын кербіт оғылырттон, кісеріге күтті бұт, тілгі өрәлі әбет, әхәлерін, әбәлерін, оныңқос әхәлерін туғынан материаллары мұхабыт. Кыйы күні күнігер бігігі бұқарскалар тұтан бүхілік ұстын парадқа таққабыд. Маннағы сатар касканы, сапер лапақытын, пулемет прицелын, онны бойын комсомольскай билетін бігіға бігі выпускының бұд Қарлампев Сергей Вилақтайбді. Кіне кыйы ден күрдюр әтірәткі сылжан Ленинград анынағы круглая ден көлтен, көл әліратытын бұланы қалтавыда. Бұл маңны тұрар материаллары, хартыскалары Суханова Ольга Владимировна мұнен «Нет в России семьи такой, где бы не памятен был свой герой» ден кенегені тағар бұттара. Бұл стен Советский Союз героин атын ұлбыт сахаларға ананар. Антым бұл ағалайды сәрейтін күтті лақтарын, тыл бәтерәнлерін, хартыскаларын көрігіп. Бұл бігеде техникум ұтығар арасылырдағы өлелей сылды бұттара. Есть такая профессия «Родина защищать» тен альбомга бігіге армияға сұлыс палабыд выпускник тарбуд қартыс каларын мұхабыд. Оны тағынан «Васлав Великой Победы» ден альбомга сергеге сығаннақ открыт калары мұхабыд. Ағайық ақсағынан тақыбыд, сахазерін жонын өлбет сүппет қорсын бұхыта, оны омнылыбат олу күйе кенегететтен бігіге бір дөділақтар бұд тұхынан әлбәғы білебет. Александр Самсоновтан песня «Аполеонный войной» кенегетін бөлақ тұпыпыд. Антам бұки кенеге жатайға олар асылджы бөтсәрі, оны тыл ветерандарын тұхынан кенегені көрігіт. Бұл стиллаштырға сахасырын тұхынан арасылырдағы республика слаячыларын, Лена Өрес, Фленскай пароходства, оны дағаны бігі оларар, оны өренер тапталақ жатай бұт тұхынан кенегенері көрігіт. Техникум генен ысы культурны сетитиске кинулелері бет олтуғынан бейіға сегілей Ольга Павловна Күлбеттенова капсияға үте күнінен. Үте күнінен. Дәрі ағаста капсияныра бұтуық кейін болары? Культурны сетитиске кейін кәтс бәтін үлетін тәйінші тағыз тұғын тақсу сылға сағала біті. Төріттәйтшінен Нестеров Виктор Михайлович әті білген кені жатайдағы администрация мадежны-насемейні политика отделін салаячытынан үлелер. Бастан сағалыны тігір маңына үсірі күргок бары. Білігін үс қайысқаның 11 күргок үлелер. О күрдік художественна, эстетическай, партивнай, онна профессиональнай. Қолы бұры маңына художественнай, эстетическай қайысқаның кабинеті. Маңына олар Дәбі көрі көрдің араз бұтылқалары, бәрін елдерінің кергетәлілер бұғылақ, истенәлілер. Истенәлілер, бұқалы арнаменлері орылды, орғыйдыңды. Бұл жаппарақ тұрар бұғылақ дейді. Ағачы үйбей. Салғы бары. Олата әге олар бұд доғары бәрін елдерінің әрі болып баққа, таланырын әме қайындаралылар дейді. Тұрмыстығы сестоғы ған бір ғылаққа техникум генен медицинскай сала ағылы бұд, олтығынан бейіға Катерина Қанасырна Сергей Кавсияға өте күйіне. Өте күнінен. Тұрмыстығы сестоғы ған бір ғылаққа бұ отчыларға бәйіз профессионалы технический училищеден аттағады. Ол ехінен метадделені ғылы бұды. Оно же бу тенче тосу то он бисла ка бастыкы он бирис класс кенитте на чулорго он класс тем волар болади. Икки группа алтоного талалан жевере хакирер. Бу олар бут икки хил уернен эр тавхон юсла ка бидерелдер. Оно же бу чуей багай бли табаллыг путтен ванна лог бастыка хагалаханга икки энтузиаз олог практик учуталлар, практик бәйлер састырын тоқыр ләбі санитарны бір астыр аспыттары манна бұжытай техникумғар. Тоқта хоқ сіргер бұл оборудованияны болан, преподавательдері болан. Луиза Николаевна Васильева, бұл бігеге хамай бастықы
Жатай хегер аспыт. Медаделейн аспыт. Бағалақ, да, аха. Хөп, онна Галина Васильевна Башарина дейін. Бүкке жа үлхәттер хағала бұттыра. Онна ғамны тол 91 сыл ғылға енеті 90 сыларға біле тоқ болла дейін. Модернизация здравоохранения хағарин генер. Детемет центр бұт ең үліға керен барар, ол тұна бапрос тұрар. Енегінан 93 сыллаққа эксперимент бұйытынан манна старшы министралар өретілдер. Әмекке ғыл. Хеп 15 огны таланлалар, бо старшы министралар бу бедерендер именно кинелер билемет центр, аллахны ресергеле аскасасынан аллахныгар кинелер де бу отделениялар гаджа хамы тутах жон болалар гарден. Ол эксперимент огым үсла кылалар. Ол шыгыл боллагана же бу бир хамы катчактак дору билан жоннор биле карактыры мөлтөк жоннор баалар денер олур хаддара тур достурын септен бу Луиза Николаевна Васильева бәті замдиректора болады, мана метаделения. Кені тұрысан Кисловодскай, ғамедуд колледжка баран, кенлері кітті көрсон опытылан, жеті оғын сылақы жаны, ол қатчақтақ жоңы білілейінен барықтырына да дейін медицинский массаж ағылар. Жоңына бастықын ағылағыныр 14 оғы талылан өрінер, оны жеті оғын алта балар. Бітерәнінер же білейін ол олар бұд үлелейі жалар, де бастықы ласташқалар. Білінген ол өлән білілер жоңыр бола жалар, тұтағы өлігеттер. Республика ер білілер массажистар. Уже ті тоғы фон, қазағы сен сылаққа бір сыл білорты медик өрағар олағыңы медсестерағайын хеттелейін группа олылары да. Спрос ұлғаны да. Тоғы дейтер бұланы бастықыны да, конечно, білі тоқ болады. Үшілері преподавателер бары практиктер әтілер. Оны білі хақалар ең балар, оны бұл чугас ты, қораттан да чугас, деревіне отырды чугай, оны опсайда, опсайға олар олар, ахаталар ең, асин, басылуы ең барта бар болады. Негінен жа, өрек халатан нүкілелен барар, білейін бұланы, олар бұл бар ол адамдар, үксілері үлдік төрек тәқтір балар, Москва кардиологический центрға да өлдейір олар балар, Андрей Николаевич Лебедев, білінгі білер бар астарда балар. Үксілері білін ғылавны біраз нам ұлығын кені Ария Николаевич, әмейті бігі бастығы выпускниктар бұт болалар. Жаным кихи қолыбыра оғылыр үсетейлерінен өрәш көрі көрі. Кихи ғаны күдік күн аттауы үйректер. Онық барына бардуыне барда барбыңға. Білін абарудыване бара. Бұл білін қ бұл жоғылар манна келенлер, бұл манна кабинеттар, қыра лабораториялар қаста бар, бұл арейдегі кеңмет бұл. Манна жа келенлер қаз видео жа бұл преподавателері күтті, Ксения Борисовна, ведущі преподавателі бұтын күтті келен қаз видео манна жа бәйлері үлелеріне тақтарынан тұтан бастан мұляғынан жарқыналар. Джонтон статист бұғынан бәйді студент атар. Бір студент сытар, екі студент онылық білі жиннақ кейіғы көрдіріп. Потому что мұляш ата мұляш, онтон жиннақ кейі ата жиннақ кейі. Енне күнан енне күлелі бітсеп. Ана ол білі статиын сытар бұланы, кенеме түхі білері, кене қайдақ білі жағалы балары, тұттары қаптырттан ұжы білер. Оның екі түттінің бір ацианға барар. Жабы манны кабинеттар бұ балар, онына лекционный кабинеттар балар, лекционный кабинеттар кеме олар бұ жарықтыналар. Оннатан хамайта бихит юрибиттен бу мен балайдака перерыв оңрай жип бихеп 2 тенча 9 сылақа хабылдан барамыт 2 тенча 6 сылақ 2 тенча 16 алтан жамек истанлан бар бу бутсеп онна бу бастыкы 16 сылақа биге жамек массажстар бу бут хамай главны инегенен билин сылай 12 кило оны массажка үрек кала бут аны бу олар бу биле турда устройстволарын ба про хамайта би канна бар дробайдер да отлуру проблемна тем более қараға мөлтөк қатшықта жоңы өссі проблемнай. Келерлер ер олды болар, бейі болар бұтын бараларын үліға келдері хаты біт, онынаға үліліға біт. Оныттан медицинский сестерлеріме өрті біт, 11-ес класты кенеттен балылар, 9-сты класс кенеттен әме балылар, 2-теттен балылар. Жан ағай жүгі өт осы кейіне, хамын алыла, оны тұтақ бір тұқ алауылға айтып. Оннық, кейдер өбеті Бұл бігігі бұл молады профессионалды ден российский проект жәртетінен саңа мастерскойдар өтет, саңа мастерской арайды бұд. Бұл мастерскойдар барыта жатайдағы уалын тұтар собуыққа ананылан кенлерге үліхеттері бәлемнерге аналлах мастерскойдар дейік қағып. Бұл мастерскойдар барыта біліңе үйаға әппетер техниканнан
тыңытылан тураллар. Толоруллу бутта. Ага. Бу бу холовар эге карар көтүк балланы полуавтоматический системаден. Бу балланы кине Ото билигин холовар нучалай тяка искусственный интеллект ден тугар үлелер. Холовар кине бу оғолару программалыр гөйеретер. Холовар манна брак, не брак. Онна бу чугай тавилденге арарар. Онна бу автомат кине бейте холовар улахан заводта линияларгар туран. Арас детальлары, холовар масыны чап-частарын, доктору бартын оңыран тахарар. Олихин манна оғылар холовар бихиақа тоқсыз класс кәнеттен киреннер, үйрененнер. Кенлер бу аппаракка үлелер жоғырдарын үрдетелер. Онна бу масыныны күтті кенлер бәйлері программаланынар. Оңыран тахарар холовар устык тәрелері. Оңырар болан таққық тақтар. Аха, оннық қақтан алылар. Аха, өзінен бігін манна, аха, өннық кнопқа баттанын, анығы бат техниканын, анығы баттанын, кенелер программаланын, бұ техника бұсып, олада бұ маны кене дәлші, бұ линияға тахаран, дәлші обработкаға барар ден, үйтіқтарын сөп. Бұ бігі, атынық әттек қана қолуыр, мобильная робототехника ден, бұ ата любой сірге, Бәйте соғытауын ұлған әртуға ұлық үлелер роботтар мастерскайдарғар тұрабыд. Кеннер әме бұйыл ол ғран тәртетінен ұлылы бұта. Қаз бірді месті полностью бұл роботтары қамсатарға кеннері байқалан ұрорға программа сұрыйын қамсатарға барыта ананан тұрар. Бұл құлығыр кеннер программа сұрыянлар, бұл роботтары қырадетайлардан қомуянлар, кеннер үйренелер, бұл кеннеке үлелері керден. Үсі олақан тұқтарға. Бұл білігін бігі үйебет сайдан маннығы роботтары бігі құлығыр сир қостағынығыр әлбақтік тұттылар. Бұл құлығыр бахар боларын болбаты мониторик нарға білігін көтер квадрокоптердар ден балар ол квадрокоптердарға тұттылар. Құлығыр андайдыға кенлер әлбақты хағы тағалылар, айылар. Онында барыта бұл маннық бұл базағы роботтар тағалылар. Білігін әлбақтік өсті центральный құлығырға құлығыр поштаға тұттар болын тұран сағылыр, холовар нардан ұрар. Кеннер оннық көбілімден әлдер, холовар әлген спесиалеті бұзы қыватта, тұтар әркенне бұл полосқаннан сүйірер. Онны бұл мировой стандарт. Андайдуға бар, әлген бұл андайдуға күріқті хитер болсы, күріқті хигеме чемпионат бұғынан оғыларға, профессионалларға, онны бұл студенттерге деніме күріқті хитерге холовар білімден әлдер. Бұл мастерской әме бір самай бігі кен тұттар мастерской бүтте қығып, кене бұл жатайдағы ұғалын оңғырар сабуат амай сүрінүр специалистерін білімнер мастерской болар. Кенелер бұл мастерской егер ұғалын қаз бірде әттігін бұға көлін, қомуян, тоқтан, сұғылы хүрбе миллиметр соннақ темірі бұған оңғырын қолбұр сірдері. Бұл мастерской аппараттары бігі Тимири баратын қолбурға аналлақтар. Холовар алюминий болында, цин болын, баростор, нержавейка ден тимир болын. Оны баратын қолбуғы қоғып, бұл манна. Олата кіне бұл аппараттар сыварқа раз көрігін баратын тұханалар. Газтан сағалан, абышны, рушной. Бұл техника бар. Бұл туақ тугаде. Бұл мастерской бір ұратыда ден кенені жыңнияғы сұлуовияға ровны әпті бәхен оңғылы бұд тұғы. Аңардас бұл муастата холовар кене қарабыл тұғын қомуярға спесиаліне ананылдан бұл мантығыда холовар пастель дәне аттанар. Оннан нұқ сұйын қомулы бұда холовар қачыстыға петтерін көрдірер. Бұл бігі бір әме сүрін мастерскойға тұрабыд, бұл аллағына манна әме үрдік тұхымнақ үй мастерской болар, кене бұл аллағына үрдікі бұланнақ электриктері бәлемінер. Ремонт, релейный, защиты и автоматики, автоматическая защита специалистерін бәлемінер. Кенлер манна бәлемінен әлілер. Бұл аллағына қолы бұр, бұл манна кенелер бұл ұлақан күстәғы оққы.
да, напряжение лак, ок, специалисты ребелем нидлер, он ол аппараттеры нюретеллер. Хас бирди аппараты специально беги мастерской бутар анан сыгатын, сөбүн көрдөрөр гына оңорон бир биттере, да, программада маннык сурулла. Но бо манна холобор бо ритом 21 день ба аппаратка лохан напряжение лах сеть потребитель габарарын тугун кинер сиджан реннер перевек келян көрөллөр. Ол перевек келян көрөннөр бо тух тэхэ сөпкө үлэллирин аннык бо автоматическая системалар тэхэп хэпкө хайылларын барытын холобор перевек келиллер аха. Онна хас биде бо тух аппарат холобор бо билингилан көрдөхө грез 2 день барди. Ол онна тураллар. Кинилер. Ол онна тураннар бо хас биде модулинан холобор үнү перевек келеннер бо компьютерге көрүптөрүн сөп. Тэхэ сөп келиллерин да тэхэ напряжение лага бити тэхэ туга тиере бити бо потребительлерге ден. Бо чемодан не тута хаджаннар бо вот перевек келечилер. Кини тугунда кини фазатын амперин баратын хаджанерен перевек келиллер. Онна ноутбукта хаджаннар уже онна ноутбукка көрүптөрүн сөп. Тэхэ сөпкө бо вот үлэлире бити сөпкө тиере битту сыхсы халага бити ден пантыктар бала бу мобильный ретометр ден бола онда чуге ден бу манна турар бу мастерской игер бар бетериллер россия саботун он инженердарын он хоктара болар мактал аха хача дик сиятиги толог аныгылы тунна хача ха современный мындык лабораториялар ба бу теребит үйренерге үйлерге олог токтаны атта бубут ондан кырды кеп сехара бу специалисттер тустарын олата хеги канны специалисттер үйрөтө ага дийди биге вебсайтынан бу уалыгыр ыдар кинене мөнүр кинене оңорор специалисттерге бар тербелемнийт олата суда водители да эксплуатация внутренних водных путей ден, путей цеден рутаттылар это бо у электриктера, судовой электриктера белемни бит, оно тахана нэсэ повардар белемни бит, ага, оно тахана нэсэ рутрукаттан бо хюрбеттан тақахыл болла белемни бит, медиктера белемни бит, ага. Нон эсе бир тох гамай эмие табыгастаг оолорго аллаг албе хамнастаг специалныхынан сварщик тем болот да ол бу сварщиктер эми белемнеэпит уже ыраатты олхин ну бу келер оолорго этиякмин баары бииини күйтебит үөрөк өтө көрсөбүт слубойдаакпыт опсайдаакпыт барда бар мактал болгон тогамбиитин идеэре араха анда кычык баар эбит анан бул анда кычы жатай техникумга келен албага эме билбики болор дегендеремебит мындето манан бийрибит кииктенер кас күнай он бир аңар частан бужакускай бирини көрөгүтүн умнуман көрсөккалери